Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente tempu di programa pa nos duna honor sigur na algo asina importante manera ta e idioma ku mi ta presentá e show, de mayoria di shownan ku nos ta presentá e idioma aki ta den idioma Papiamento. Hopi biaha nos ta bisa ku bèrdat den shelo ta bai tin papiamentu. Asina ta ku bèrdat papiamentu por ta e idioma selestial. Nos ta bai trata sigur e tema aki den profundidat pasobra nos tin e honor pa ta ku pa tin ku nos awe den e programa un bishitante di Kòrsou. Un persona ku sigur a sinti e yamado pa por dediká gran parti di su bida pa loke ta papiamentu, pa loke ta investigashon i normalisashon i strukturashon di e idioma bunito ku nos ta yama papiamentu. Pa mi ta pa un placer pa tin awe cu nos educador Angie Yesurun. Angie, danki pa acepta e invitacion. Masha danki pa e. Angie, nos sa cu regularmente bo tin contacto cu e educadornan aki na Aruba y conhuntamente pues e educadornan a yega ariba un plano unda cu tin cooperacion extenso entre loke ta enseñansa na Papiamento. Nos sa ku un tempu atras tabata tin diferensianan profundo den e forma ku nos ta ekspresá na papiamentu i esei a kondusí ku awe Aruba tin un manera diferente ku Kòrsou di skibi idioma. Ma sinembargo edukadornan no a keda einan, no a pèrmití e issue ei òf den e kaso e kaso spesífiko aki stroba e desaroyo di e idioma. Promé ku nos drenta den loke tabata bo aktividatnan ku e idioma, konta nos un tiki ken ta Angie Yesurun. Bon, Angie Yesurun ta un di tres yu di un famia di shete ruman. Tata Sürnam, mama di Kòrsou i m'a lanta laga bisa papiando hulandes. Ei mes m'a ripará ku esei ta pone bo ku bo no ta forma parti di e di Kòrsou. Enton esei nan a bisa mi tambe na skol avansá ku mi ta sürnameo. Esei m'a keda straño pasobra bo ta sinti bo yu Kòrsou. I ora m'a ripará ora ku m'a puntra dikon ta yama mi sürnameo a bisa mi ku paso mi no ta papia papiamentu. Ora m'a realisá pa promé bia kon importante e idioma ta pa bo identidat. I despues ku m'a bai studia biologia na Hulanda, ma mas tantu bo ta ripará ku e papiamentu ta duna bo un un koherensia, ta duna bo un un ku bo ta forma parti di un un pueblo. E tempu ei nos ta antiyano. Mi tin masha hopi amistat di na Aruba, Boneiru i Kòrsou di e tempu ku m'a studia. I ora ku m'a bai Kòrsou bèk, m'a kuminsá, m'a bai traha na e tempu ayá Peter Stuyvesant College i mi ta duna biologia. Pero m'a ripará ku mi pashon mes ta papiamentu. Ki edat, ki edat Angie a ripará esei? So mi ta sigur ku ora bo a skohe e karera i esaki ta bon pa pa bo pa nos keda un tiki ariba e tema ei pasobra hopi hoben no sa kinan ke studia i den den bo kaso bo a bin bo a bin haña sa ku realmente bo pashon berdadero ta e idioma hankrá na loke ta e kultura pero pasa nos un tiki kon e sentimentu tabata i dikon a skohe pa ta un biólogo. E ta un kasi mi no ke kompartié pa no hende hasi meskos, ta asina ku mi tabata hopi bon den idioma anto tremendo den parti den matematika. E sifra di mas abou ku mi ta tin tabata biologia, tabata un shete, anto mi ta pensa ku einan mi por drecha algu, einan ta un reto pa mi. Pero e motivashon no ta bon, paso m'a studia e m'a studia e karera pero mi no ta pashoná pa pa biologia, pa biólogo. I ora ku m'a bin na Hulanda kaba mi tabata duna lès di papiamentu na na hendenan ku ta kere bin bin traha na Kòrsou òf na Antia. I m'a ripará ku e ta naba un satisfakshon i i mas i mas m'a bin realisá ku nos idioma ta úniko. E ta úniko, hopi otro idioma krioyo no tin, hendenan no ta, hendenan mes ku ta papi'é no ta dun'é balor. Pero nos nos idioma pa nos mes e ta duna nos forsa, e ta duna nos hopi balor. M'a ripará esei, hopi hóben kaba i dia m'a bin bèk bai Kòrsou bèk bai traha, m'a m'a haña oportunidat di hasi un estudio di papiamentu di tres grado si, pero esei a pone un base pa pa djei ya e invitashonnan a sigui drenta pa den e mundu di papiamentu. Angie a konta algu awor hopi interesante, pasobra Angie a bisa ku hulandes tabata idioma di kas. I en bèrdat e ta un motivashon ku ta presente den hopi famia yòngnan awendia, unda ku ta preferá di papia hulandes na kas, dunando pues e muchanan e konosementu di e idioma for di un edat tempran, di manera ku ora ku e drenta e sistema edukativo lo bira mas fásil p'e. Pero balanta den un kas unda ku papiamentu no ta wòrdu pèrmití òf den bo boso famia papiamentu no tabata wòrdu pèrmití di wòrdu papiá na kas, alaves na skol bo no tabata por papia papiamentu tampoko. Anto algu ku ta asina hankrá na nos DNA, si nos wak asina, anto nos ta wòrdu alehá i prohibí. E ta remontá su mes parti práktikamente na kolonialismo, si nos wak bon. Pero Pa bisa ku e katalist ku a pone bo mira e papiamentu komo parti di bo identidat tabata e momento ku bo wòrdu konsiderá un surinameño miéntras ku bo ta sinti di kurason ku bo ta yu di Kòrsou. Djeinan bo a bisa tambe ku bo a kumsa duna lès na papiamentu. E amor na promé lugá tabata identifiká bo mes ku bo ta yu di Kòrsou i papiamentu ta bo idioma, pero despues Bo a sigui tòg pa asta duna lès na papiamentu. Einan bo ta, bo ta, for di e punto ei bo ta bira mira ku bo amor i e pashon pa idioma a kuminsá. Papia nos un tiki di e tempunan ei ku bo ta dunando lès na Hulanda. Bon, e ta, e promé. I duna nos un anékdota si bo tin un di dje. Bon, e promé lès ku mi ta kòrda ofisial tabata na, nos ta biba na Nijmegen, anto Ta tin un akademia di polis na Apeldoorn i e polisnan hulandes ku nan famia mester a emigrá bai Antia. I e tempu e kaba e mando di polis tabata sa ku den un un funshon komo polis si bo no sa papiamentu bo no por funshoná den bo trabou. Esei ta un algu hopi importante. Nan mes ta ripará ku Bo no por funciona den comunidad si bo no sa e idioma materno. Y nos ta bay core, mi ta kere ta binti minuut, trinta minuut core di Nijmegen Apeldoorn y duna les na e polisnan cu nan nan casa nan. Te ainda nos tin amistad cu algun di nan cu a keda biba, forma nan biba na Corsou. E ta na bo un satisfakshon paso tin hende na ABC ku ta bini i nunka no ta siña e idioma, nan ta keda mirá komo stranhero, nan no ta forma parti di e komunidat. I e idioma ta ta masha importante pa e aseptashon di e sobrá di pueblo pa ku un hende ku bini nobo. Ora ora ku nos mira kon difísil e idioma hulandes ta, si bo a lanta ta papia papiamentu i despues bo ta drenta den e mundu di lès pa siña hulandes, bo ta mira ku ta algu asta e forma di pronunsiashon ta difísil. I esei ta asta identifiká nos na Hulanda komo diferente minorianan di bisa ya e pa e hulandes aki ta di Antias, ta di Kòrsou, ta di Aruba òf di Surinam. Anto nos ta mirando pues ku awor aki bo a duna lès na hulandes nan siña papiamentu. Ki bo eksperensia ta pa loke e forma kon e hulandesnan tabata siña papiamentu? Bo tabata sinti ku tabata difísil pa nan, tabata mas fásil? Hulandes ta un idioma germániko, manera ingles, hulandes, aleman, i papiamentu ta mas famia romano, ke men di spañó, portugues. Un hende ku di habla spañó, portugues, ta siña, ta kapta e idioma malie. E ta difísil, pero loke sí nan ta ripará ta ku pueblo ta masha kontentu ora ku nan ripará ku un stranhero ta siña papiamentu. I mesora nan ta nan ta brasa bo. Pasobra e echo ku bo ta hasi un esfuerso, pasobra bo por keda papia bo idioma, pasobra nos ta un pueblo, nos ta komprondé tur idioma i si bo ke nos ta bai papia spañó, ingles, machika hulandes, pero e echo ku un hende, un stranhero bini bo lugá anto siña bo idioma e ta duna un realse i bo ta bo ta habrí pa akohé un hende asina den bo komunidat. Nos ta bin Kòrsou awo i realmente bo ta traha komo biólogo, bo duna lès di biologi i poko poko bo pashon ta kuminsá inkliná i ta sigui inkliná pa idioma. Angie, konta nos kon e proseso ei tabata. E parti unda a disidí di tuma e paso di apartá bo mes di e studio ku bo a realisá, ku bo a skohe pa bo biba resto di bo bida kuné, anto e ora bo a stap over bai e ora na bira un edukadó di papiamentu. Sí, e no ta dje pretu blanku asina, echo ta ku for di For di tempran mi a drenta directiva di e skol. Anto como tal bo ta duna, prome mi ta duna hopi les, despues mi ta duna les mes, pasobra mi a bira director adhunto. Mi ta gusta organisa, mi coordina, organisa, mi a ripara esey. Esey ta bo fuerte. Si, ta mi fuerte. Pero si bo hasi tur dos pareu, tempo cu mi tabata den directie plus duna les, Mi no ta sinti mi bon, paso ñu i dos bo ta hacié optimal. Bo ta para ta duna les, bo ta pensa, ai, un mayor tin cu bin, ai, mi tin cu yama tal, m'a lubida tal, anto bo ta, bo ta, bo ta intrankil. P'esei dia cu, si, m'a, m'a cuminsa, mi no mester a duna les mas, mi tabata gusta esei mas tantu. E parti di papiamentu el a keda fuerte Fo'i dia m'a bin bek for di Hulanda, mi ta tin 24 ai, m'a sigui duna les. Mi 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 gusta pa pa kompartí nos idioma ku ku hende. Mi kier djis duna un anekdota ku a pone pa mi ku m'a realisá hopi tempran ku papiamentu tin hopi balor pa mundu. Pasobra na añanan 70 mi tabata studia na Hulanda i m'a tende ku tabata buskando un idioma mundial nobo. I hopi hende ta sa ingles kaba, pero tòg ta tin resistensia pa tur hende siña ingles. Nan ta kere bin ku un idioma nobo ku tur hende ta siña banda di su idioma materno. Nan ker a òf traha un idioma nobo òf nan ker a usa papiamentu. Ora mi a tende esei mi di, Papiamentu? Kon a? Dikon nèt papiamentu? I ora mi a lesa e argumentonan, e ta un idioma, e tin tiki esepshon, e verbo ta fásil pa, no tin konhugashon, bo ta usa partíkula pa denotá ku ta presente, pasado, No tin problema ku ku subjuntivo, nada di eseinan, i e ta un idioma, nan ta bisa lapidario, lapidario ke men bo por skibié riba un piedra, asina ku tiki palabra bo por bisa hopi. Mi a sinti mi orguyoso i nan a opta pa traha un idioma nobo ku ta Esperanto i esei tabata e e kuminsamentu i e fin di e idioma. Ai tin hende ku ta papi'é pero solamente akadémiko. Pasobra e ta un idioma artifisial, e no ta un idioma hende ta biba den, hende ta stima den, hende ta yora den. E ta un e ta keda un idioma artifisial. Kisas ku nan a usa papiamentu, papiamento, kisas, no sa nunka. Lo tabata mas riku den e kaso aki. Sí, anto e ta sigui desaroyá tambe. Pero e Esperanto tòg ta un nòmber inkliná na portugues. Mi ta sinti pues e nòmber ku nan a skohe pa e idioma ei. E ta un proyekto ku a nase morto, na modo di bisa. Na modo di bisa, e no e no a tuma lugá. Esei tabata algo ku a motivá bo ainda mas. A duna mi mas balor, a mustra mi ku nos idioma Aunke nos ta tiki hende ku ta papi'é relativamente, ku e idioma den mundu di idioma e tin hopi peso. Esei mas m'a haña e m'a realisá esei ora ku diferente hende di djafó, entre otro señora Kathy Taylor di Merka, Ta duna les di papiamentu na Earlham College na Indiana. 2002 el a bin Kòrsou, anto el a siña su mes papiamentu. El a e ta docente di spañó. El a tende di papiamentu, e di, ah, mi kier a sa mas di dje, el a manda pidi buki, el a wak e gramátika, anto el a siña su mes papiamentu i 2002 pa promé bia el a bin Kòrsou, un tiki nèrvioso di kon idioma tin ku zona, pasobra el a papi'é sin sa kon e tin ku zona ku a intonashon. I ya, di un òf otro manera hendenan ta mand'é serka mi pa wak famia di interkambio pa el a bin ku su hóbennan. I el a bini kada dos aña e tabata bin ku su studiantenan i nan ta puntra nan na Kòrsou Dikon papiamentu? Anto nan ta kontestá, Paso papiamentu ta un idioma bunita, e tin melodia, e tin i e ta bunita, Kathy Taylor ta bisa, ta bunita pa wak un idioma den desaroyo. E ta bisa ingles, spañó ta idioma antiguo, anto ya nan a pasa nan desaroyo, nan ta státiko kaba, pero papiamentu ta kresiendo. Ora bo tende un hende djafó Bisa algo asina di bo idioma mas bo ta bai aprecia. Claro. Televidente esaki ta bo programa Al Caso. En berdad no mi ta wordo educa door di Angie Jessurun, educador di idioma Papiamento. Tin hopi cu el a haci den su bida pa loke ta idioma y nos ta bai ta tratando esey mas ora nos ta bek. No bai leu. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma aki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB y Power di alta calidad pa tur marca di auto na prijsnan hopi solidario. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante di loke ta e bida di Angie Jesurun y su inclinacion na por rescata, no rescata, pero duna balor na loke ta e idioma bunita di Papiamento. Ta interesante ora cu nos viaha, unda cu nos bay, Semper ku nos hasi referensia ariba nos idioma, práktikamente ta un idioma ku ta konsentrá su mes a tres isla chikitu. I tres isla chikitu den Lamá Karibe, ma sinembargo ku ta parti di un historia riku ku a tuma un tempu ora deskubrimentu di e Mundo Nobo a tuma lugar. Esei pues ta loke ta hiba nos na un idioma ku a nase kontra su boluntat. Si nos wak tur esnan ku a dominá e tempu ei, práktikamente no tabata kier duna apoyo na loke ta e idioma ei. Sinembargo nos sa ku papiamentu práktikamente su fundeshi ta riba e pidgin, i pidgin tabata un idioma ku a nase di loke ta un idioma merkantil entre tur e islanan i tur e diferente idiomanan, a haña un esperanto, si nos por bisa, anto, ku a haña un balor real entre tur e personanan, e tur kulturanan i rasanan ku tabata interkambiá komersialmente. Pero nos ta puntra tòg, Anchi, pa papia nos un tiki di e orígen, pasobra mi ta sigur bai den e fondo di konosé bo papiamentu semper tabata parti di bo pashon tambe, no? Sigur, sigur. Ki bo por konta nos Bon, un di mi, un di mi gran inspiradornan ta Frank Martinus Arion, que en paz descanse, ku tabata un di mi dosentenan tambe na di tres grado di papiamentu. I e ta, pasobra tin diferente teoria di nasementu di papiamentu. Tin hende ta bisa e ta un dialekto di spañó, pero Frank Martinus ta bisa no, e ta bin di Afrika, di tempu ku e laga bisa esnan ku nan ta buska pa manda komo katibu tabata keda huntu den den fòrtinan pa tin bia pa luna largu i nan tabata papia diferente idioma i tambe esnan Fòrsá. Sí, nan tabata papia diferente idioma di kaminda nan ta bin anto tambe ta tin esnan ku ta oprimí nan mester a nase un idioma di komunikashon ku hopi portugues Ku pa gramatica africano. Por ehempel, loke mi a bisa ku nos no ta conhuga verbo, spañó ta conhuga verbo. Anto papiamentu no, bo ta bisa mi ta biba, mi tabata biba, mi a biba. Anto e verbo no ta conhuga. E tambe nos ta bisa Pretu pretu. Nos ta nos ta dupliká ora bo ke duna énfasis. I tin bia hulandes ta bisa si ta un idioma di mucha pasobra boso nan por bisa hopi pretu boso nan ta bisa pretu pretu. Pero esei bo ta haya den diferente otro idioma krioyo ku tur a tin e mesun orígen. Frank Martinus ta yama e proto-krioyo ku a nase. I i mi mi mester ta asina pasobra na Cabo Verde Ainda nan ta papia kauberdiano, nos por komprondé nan. Loke ta loke ta toka bo ora bo tende un kauberdiano ta ku e kantá, e melodia di nos idioma, nos idioma ta un idioma tonal, ku nan tambe tine. Anto kasi no por otro, bo ta sinti ora bo papia ku un kauberdiano, bo ta sinti ku tin familiaridad. Bo ta bisa ya e mester ta bin dje nan. Nos ta primo ruman practicamente. Nos ta primo ruman, sigur, sigur. Pero nos ta wak tambe sigur loke ta manera bo ta bisa loke ta e origen di papiamento unda cu nos tabata tin nos diferencianan, cada un inclina na un manera un na otro, ma sin embargo idioma ta worde papia na e tres islanan so. Practicamente solamente na e tres isla. Kico bo ta kere a contribui ku nos tin papiamentu na ABC. Bijvoorbeeld, e no ta na Sint Maarten, e no ta Sint Eustatius ni Saba. Kiko a hasi ku nos tres islanan a keda ku e idioma? Sí, e e historia di nos tres islanan ta igual, den sentido ku laga bisa e katibunan a bin fo'i Afrika ku nan idioma, ku nan proto-krioyo, ban bisa, anto bai diferente lugá. Pero esnan ku a keda Kòrsou, Aruba, Boneiru, ta tin kasi mesun historia, ke men spañó a kolonisá e islanan, ingles, hulandes, anto bo ta haña palabra manera fòrki ku kuchara, pero fòrki ta bin di hulandes, anto kuchara ta bin di spañó. Masha bunita pa mira ku tòg instrumento ku bo ta kere den mesun temporada a introdusí nan, tòg nan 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 e palabra ku ta yama nan ta otro. E ta masha masha interesante. E di pues e parti di papiamentu kiko ta pone ku el a forma serka nos bira asina ke men nos ta bisa el a releksifiká. Ke men el a haña lexicon, el a haña palabra for di tur e idiomanan, for di tur e kolonista, kolonisadónan ku a bini. Esei ta hasi nos nos historia ta ta otro for di esun di di Haiti, por ehèmpel, no? Kaminda nan a e idioma ku a kolonisá nan ta franses. Ke men nan Nan creol ta mas, e palabranan ta mas frances, pero tog nan tin e mesun rasgonan comun cu di idioma crioyo. Por ehempel, verbo serial na Papiamento y otro idioma crioyo, bo por pega diferente verbo tras di otro cu ta algo unico. Bo bisa, Ma bula lanta core bay sinta. Abou. Por ehempel, anto na otro idioma bo no por. Bo hasi esei, exacto. Verbo serial esei yama. Nos tin algun dje rasgonan ku e ta asina komun ku bo ta bisa no, e idiomanan krioyo ei mester tin un origen, un origen komun. Pues mi ta mi ta mi ta kere den esei firmemente. Ora ku nos wak e tempu ku nos ta biba Awendia, Angie, nos ta mirando ku e mundu digital a kambia e mundu henter. Dus loke ta e teknologia digital, e diferente formanan ku ta praktikamente kibra tur barera, tur forma kon hende tabata kustumá di, por ehèmpel, ora nos wak nos telefon so, nos ta mira, por ehèmpel, ora faks, ora faks a drenta bo ta kon bo ta bai yam'é, ki idioma bo ta bai skohe, praktikamente e ta un lenga e internacional, universal, nos por yam'é. E nombernan ei prácticamente ta universal. Mi ta kere algo asina por ta tambe a tuma lugar na Papiamento. E ehempel di forki ku kuchara ta excelente, pero ta duna mi pensa ku kisas den e kultura ku nos tabata biba na e e instrumentonan ei no tabata presente. Nos a wordo mustra e e instrumentonan ei ku nan nomber. Sí, nan a drenta. I nos a adopta. Awendia na Aruba nos ta mirando ku muchanan ta kambiando idiomanan. E ta sigui kambia. Por ehempel tabata tin un tempo atras tur un diferensia di opinion den medionan pa loke ta e palabra wakiendo. Sí, sí, sí. Ora nos wak hobennan, ki ki ta bo pensamentu rond di esei? Nos tin ku preserva un struktura, nos no por djis kualkier palabra pega. Pero ora nos wak Real Academia Spañó, e kantidat di di palabranan, awor aki na spañó bo tin a drenta e palabra whatsappeando. Whatsappeando ku ta bai direktamente pa uso di WhatsApp, komunikashon whatsappeando. Ki bo ta pensa di esei? Sí, e ta un bunita pregunta paso di promé na promé lugá bo ta un tiki konservativo no, bo ta pensa no mi no a lanta ta tende esei, por ehèmpel mi ta duna otro ehèmpel ken tur ta tei, promé bia ku mi a tende na Kòrsou mi di ha e ta sona straño mi ta sinti algu den bo barika, anto mi tabata na Aruba mi a tende akinan, mi tabata na Boneiru mi a mir'é den nan korant skibí, mi bisa bon Kiko tur ba kome? Pero mi ta sinti ku tin algu straño kuné. Anto laga bisa mi ta puntra un señora ku ta biba banda abou ku no tin hopi influensha di laga bisa e parti di siudat moderno. Anto ora mi a bis'é, señora Ken tur ta te, el a trek un cara, mesco cu ami a sinti di paden. Anto, pero mi a cana, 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 cana puntra diferente hende di con e no ta bon. Dus, di con mi ta sinti esey. Anto, ya, awor aki mi a puntra echt diferente hende. Mi a puntra Frank Martinez, mi a puntra Ronnie Severing, mi a puntra Ramon Todd, Dandaré. Anto, bo ta, bo ta keda, bo ta, ora pa ora bo ta habri mas, bo ta bisa si ta un desaroyo ku a drenta idioma asina fuerte, kisas por, bo no por stòp e, kisas por por standaris'é. Mi ta un tiki habrí sí, pero laga bisa en prinsipio nos papiamentu no tin gerundio. Spañó tin gerundio, ke men E gerundio a bin importá bo e influencia di spañó, pero e papiamentu original no tin gerundio. Anto verbo manera wak e ta kaba ku un konsonante, e normalmente le no a haña un gerundio, pero en bèrdat e hóbennan ta bisa wakiendo, pa mi ta sona un tiki straño, pero. Angie, un pregunta sigur mi kier mara na esun ku mi a kaba di hasi bo ta e hecho ku tantu Kòrsou i Aruba nos nos tin imigrashon latino. Nos tin imigrashon di Peru, di Venezuela, di Colombia. Nos ta tin bishitantenan venezolano na gran eskala ku a kontribuí na nos ekonomianan, ambos. Pero awor aki nos tin siudadanonan. latino bibando den Papiamento. Papiando di e influencia ei, bo ta kere ku idioma a haña ta den kaminda ta reshape ku e inyekshon di emigrashonnan aki? Sigur, sigur. Tur, tur, laga bisa tur imigrante ta den e komunikashon nan ta siña, anto nos ta tuma parti di nan. Esei ta parti di riku ku ta hasi un idioma riku. Sigur, sigur. Bon, nos ta bai awor aki pa loke ta Arte di Palabra. Esei ta e buki ku nos tin ku nos, masha bunita mes. I Arte di Palabra nos sa ku ta un inisiativa ku a lanta den riba nivel di edukadó pa asina aki kuminsá konsolidá e idioma i duna e idioma Papiamentu e aspekto artístiko, inspirashonal ku mi ta kere ta enrekisé ainda mas. Duna nos tòg, kuminsá konta nos un tiki, Angie, di loke ta e orígen di Arte di Palabra, kon Nos sa cu tur luna di maart na Aruba ta wordo celebra na e competencianan ta wordo celebra na Aruba, Corsou tin tambe su tempo, Boneiru tin su tempo y finalmente mi ta kere tur ta competi cu otro. Pasa nos un tiki den historia di loke ta arte di palabra y e balor cu bo ta sinti cu e tin pa nos comunidad. Bon, ta asina cu na aña 2000 Papiamentu a bai skol avansá pa promé bia di porta di dilanti, ke men komo materia obligatorio. Ta awor e ke ta zona normal, pero e tabata algu ku a lucha, hopi hende a lucha p'e, i pa mi tabata koordiná e dosentenan di papiamentu. Ta asina ku mi a yuda skirbi método Mosaico, ku ta un método di papiamentu pa skol avansá. Na Aruba e yama Kristal. Nos a traha huntu ku eskritor Rubiano for di buki tres, buki unu ku dos nos a traha huntu ku eskritor di Hulanda. For di buki tres nos a traha tres, kuater, sinku nos a traha huntu ku outornan Rubiano. Splika nos, Angie, promé ku bo sigui, Nos sa ku nos ku no ta edukadó realmente kiko e ta kontené. Pa esun ku no ta komprendé e sistema aki kiko e ta kontené ku a fortalesé e idioma ainda mas. Sí, pues, pues ku e materia a bai skol komo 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 materia obligatorio ku bo ta haña sifra p'e, ku bo por keda sinta p'e, esei ta algu grandi, un paso grandi. E ta e ta duna bo idioma mas realse. E e e Esei, bo por bisa, mester a selebr'é. Anto, ora ku kasualmente mi tabata tende na radio, Z 86, tur djasabra mainta ta tin programa dediká na papiamentu e tempu ei, foi dje tempu ei, añanan, fin di añanan noventa, kuminsamentu di 2000, Mem Fornes tin un programa, mi mester a skuch'é. I e dia ei tabatin un dosente, Richard Hooi, a bin huntu ku Arthur Chinconfat, nan a bin studio ku nan ku e hobennan ku a destaká, nan a duna un enkargo pa skirbi un kuenta i e hobennan ku ta tin esnan mas mihó a bini radio pa einan a skohe e finalista, e ganadó. I ta tin un hoben ku a konta un kuenta di Margaret Abraham ku ta un stewardess ku tabata den un buelo di ALM ku a Ta tin problema, e vuelo a kai den awa i e avion a kai den awa, anto e stewardess a yuda tur hende baha for dje avion i e mes no a logra skapa. Ke men e e historia tabata asina konmovedor, mi tabata tin awa na wowo, anto mi di e e si un kuenta na papiamentu por i por konmové un otro hende, ban hasi esaki pa tur skol pa pa tene un competencia pa pa celebra hecho cu papiamento bay scol. Dus manera ma ma papia cu e docentenan di papiamento nan tur a brasa e proyecto y mesora e tabata un exito. Tambe nos a pensa cu papiamento no ta di Corsou, papiamento ta Corsou, Aruba, Boneiru. Nos ta un pueblo y nos a purba mesora pa pa haña e otro islanan tambe y esey a logra cu awor aki tin e competencia di Poesia, kuenta kòrtiku i haiku na Aruba, Boneiru i Kòrsou i e final ta tuma lugá na un di e islanan. Nos tin un minüt, kasi dos minüt, promé ku nos sigui ku e tema den e siguiente parti. Tòg nos sa ku loke ta arte di palabra den edukashon hulandes nos komo muchanan lokal ku ta papia papiamentu no por a haña e lèsnan na papiamentu. Di ki forma bo ta kere e ta kontribuí? Arte i palabra, unda bo por usa bo bo idioma pa poesia, pa arte, na ki di ki manera e ta kontribuí na fortalesé e kultura i e idioma mes? Bo ta Sigur, sinti? sigur, sigur. E e e hóbennan mes ta ekspresá esei. Nan ta nan ta bin ku Loke temanan ku ta toka nan, ku ta den nan mundu, ku ta ku nan ta biba kuné i nan ta tribi na ekspresá esei sí den nan idioma materno. E ta duna nan un un realse, e ta duna nan un un sintimentu ku nan ta bal. I bo ta mira esei diferente di e hóbennan a sir sigui ku nan karera artístiko, a sigui komo eskritor den kultura i bo ta mira ku nos sistema di skol Muchu tiki e ta pone énfasis na materianan kreativo. Ta tur kos ku esnan ku mas bal ta siña, siña haña punto haltu pa pa idioma ku matemátika, pero e parti kreativo por haña mas. Ora neglishá pa hopi tempu. E ta neglishá. Anto e plataforma aki ta duna e hóbennan ei un chèns pa nan pa nan bria. Sí, no solamente bria sino ku realmente konosé nan identidat. Sigur, I sigur. mira meskos ku Angie a wak i lanta e pashon pa idioma i asina ki e por sigui. Televidente nos ta skuchando pues un entrevista hopi interesante ku edukadó Angie Yesurun, praktikamente e ta promotora di loke ta arte di palabra. A mira e nesesidat Ku no solamente pa Kòrsou, paso al fin y al kabo papiamentu ta wòrdu papiá na tur tres isla, pues por lo tanto e mester ta presente en bèrdat na tur tres isla. Nos ta sigui trata mas di e tema aki ora nos bèk. No bai leu. Ora ku antes papel di koper tabata ser kambiá kada 5000 kilometer ku kada service. Awe High Performance ta hasi ku e motornan a bira hopi mas eksigente riba su apluknan. Platinum ku tin un durashon di bida di 96.000 kilometer. Nos tin tambe e dòbel platinum ku tin un durashon di 150.000 kilometer. Siguiendo pa e V-Power ku tin mas par ku e motornan street legal. I nos tin e dosnan kinanan ku ta Iridium i Laser Iridium ku ta seis biaha mas fuerte ku dòbel platinum. Spar gasolin i tempo i alabes protehá bo motornan ku high performance spark plug. Ban komprendé algo bon, ora ku 30 tune-up bo mester a kumpra 120 spark plug di koper, awendia ku solo 4 spark plug iridium e ta wanta bo te ku 150 mil kilometer. Available na JR Auto Center. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo outo meskos ku ta di mi. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, Nos ta express mail for di cualkier destino. Nos a sigui pues tratando e tema interesante di loke ta e idioma den cual nos ta comunica den cu ta Papiamento. Y nos tur, en berdad, ta stima nos idioma particular. Nos sa ku nos ta nos nos ta stima nos idioma asina tantu ku ora nos mira un ame un imigrante bèrdat adoptá e idioma i fòrsa na papié, nos ta duna gran balor na esei. No pasobra nan hasié, pasobra ta gran balor ku nos mes ta duna nos idioma. Loke tabata kreashon di arte i palabra, arte di palabra, i e inkorporashon di e islanan Aruba, Kòrsou i Boneiru, unifikando den e forma aki e mundu di edukashon, unifikando edukador pa por presentá awe loke ta arte di palabra. Papia nos sigur Cuanto aña nos tin cu arte di palabra y unda bo ta, bo sa fe unda la cuminsa? Unda bo ta desea pa arte di palabra yega? Angie. Bon, na na Kòrsou e arte di palabra ta bai selebrá su di 21 aña, dus el a kuminsá 2000. Na Boneiru e aña aki ta 15 aña i na Aruba e aña aki ta 12 aña kaba. Dus poko poko tur isla inkorporá. Sigur, sigur. I e e forsa di e e kompetensia ta e skolnan, e dosentenan. Paso niun hóben no ta tribi bai kompetí na e edat ei di skol avansá di su mes. Tin un par kisas, pero e otro ta e dosente ta stimul'é, ta bisa bo ta papia bon, Of ta laga nan skirbi pa un sifra, bisa bo por bai, nos ta bai komo skol bai apoyá bo, esei ta hasi e kompetensia fuerte. I ta sali asina bunita obra for di dje, ku for di kuminsamentu kada nos a bisa ku kada sinku aña nos ta traha un kompilashon anto mand'é skolnan bèk. I na aña 2014 i 2019 nos a logra saka un buki di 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 kaf duru ku ta lombra anto ku ku ful koló ku potrèt di e partisipantenan i loke ta pasa tur skol avansá a haña un pakete di e bukinan gratis i ta ta resultá ku e dosentenan di papiamentu ta ta usa nan pa lès di literatura òf pa pa preparashon di arte di palabra I asina ta ku e. El a bira un instrumento awor. Sí, e buki ta kontribuí na un género ku no ta tin ántes. Ke men, ántes ta hende grandi ta skibi poema òf kuenta pa mucha. Pero awor aki bo tin un género nobo ku ta literatura hubenil, di hóben pa hóben. Sí. Bo ta sinti ku nos a falta esei tur tempu realmente. Sí. E ta asina ku si un hóben bisa algu, e ta E ta mes nivel ku esun ku ta skuch'é. Anto si un hende grandi bisa algu, hopi bia bo ta haña dede van hasi tal, no hasi tal. Pero e hóben ta ta konta bo su eksperensia. Anto e ta e ta yega su su meta mas lie. Mi mi ta bai hasi un pregunta Angie, por ta un pregunta difísil, pero kiko ta hasi, por ehèmpel, ku pueblonan, kulturanan ta duna balor na loke ta arte? Nos sa ku pa hopi aña nos islanan a wòrdu práktikamente neglishá di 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 ban bisa di drenta den loke ta e oumento di kreatividat i kreashon di arte. Si bo por a haña un tekenen ku ku un par di potlood ei tabata hopi. I kisas un muzieklès ku tur meneer ta bin ku un blòkfluit mustra bo un tiki kon ta skibi muzik. Pero verder e ampliashon i ban bisa e integrashon E pa pusha e kultura i e pueblo den arte. Kua ta e pueblonan ku ta balorá esei i dikon? Sí, e e parti di e ta e ta algu masha importante pasobra un hende ta kompleto, un hende no ta un un banko di konsementu. Un hende ta ekspresá, un hende ta yora, un hende ta namorá. Anto e parti ei bo por bisa na skol bo ta haña Tiki, no? Bo ta haña hopi materia pa bo siña algu, pa bo presta, pa bo saka sifra. Pero tin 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 hóben ku e parti kreativo ta duna nan siguransa den nan bida. Bon mirá tur hóben, pa tur hóben e ta importante. Pero tin hóben ku ku na skol nan ta tímido, pero nan tin algu nan ke ekspresá i si nan tribi, una bes nan tribi, nan desaroyo ta bai mihó. Ke men Bon mirá, e desaroyo di parti kultural mester ta man na man ku e parti kognitivo. Korekto. Sí, finalmente ta krea, e ta amplia bo komo persona. Loke ta konosimentu. Nos ta mirando ku arte di pilabra, arte di palabra manera bo a bisa ta birando praktikamente un instrumento. Pa pa tur e skolnan unda edukador por bai i buska topikonan asta pa lès den e kaso aki. Nos ta mira ku papiamentu E tin awendia nos ta papia di maestria di papiamentu. Awor aki ken por a kere ku papiamentu yega asina leu ku nos tin un master den papiamentu i Ku di ki manera bo ta kere, si no sa ku bo sa ku master den electronic, mi ta kere bo ta bai drenta un mundu tekniko i bo ta konosé un tiki mas di ki ta bai ta su efekto den e kaso aki pa e idioma ora bo bai den maestria. Sí, sigur sigur. Esei ta yuda e idioma grandesé i ta asina ku pa duna lès na un havo, vwo, bo mester tin dosente di promé grado. I si bo no tin esei, bo no ta haña, bo tin ku pidi dispensashon pa un hende por duna lès. Kementi fe ora bo a introdusí papiamentu den kuríkulo, bo mester sòrg pa bo tin dosente tambe ku ta ku tin e e edukashon. Anto e master aki, Master of Education, ta pa lanta dosente di promé grado di papiamentu, hulandes, ingles, spañó. University of Curaçao a kuminsá kuné na aña 2009. Mi tin e honor di por coordina esaki y na aña 2013 e studiantenan di Aruba cu Boneiru cu a caba nan bachelor cu tambe ta kier a sigui nan maestria a puntra con ta posibel pa pa nan tambe por ta tin acceso na e e estudio aki y danki na un plataforma digital cu yama Blackboard por duna e lèsnan na un dje lokashonnan, e dosente ta òf na Aruba òf na Boneiru òf na Kòrsou, i fo'i aña 2016 tambe òf na Sint Maarten. Anto e e lès tur e otro islanan ta wak e lès sintá den un lokal. Korekto. E maestria di papiamentu esei ta ya pa tin e dosente ta na Kòrsou e último añanan i tin studiante na Aruba. Anto tin hende ta puntra kon ta posibel pasobra e papiamento ta otro, ta e manera di skirbi ta otro, tin un par palabra ta otro, si nos bisa tio, Ruba ta bisa omo, pero e e base ta sufisientemente uní ku bo por yega na un graduashon. Anto loke ta bunita na Aruba ta ku komo ku a tin dosente awor aki ku ta promé grado di papiamentu i tin método di papiamentu pa skol avansá, minister akel entonces dos aña pasá, tres aña pasá a duna, minister Hooyboer a duna pèrmit pa papiamentu bai komo materia di èksamen. Ke men papiamentu na Aruba tabata keda te ku klas tres di havo i di mavo mi ta kere klas dos, awor aki e ta bai te ku eksamen i e hobennan por gradua, kaba nan estudio ku papiamentu den nan den nan paket. Ke ta alto un logro grandi ke men di e ta un e ta un nos ta sigui krese esei mi ke bisa. Sigur si antes bo mester a kis Frans, Hulandes, awor aki bo ta kis Papiamentu. Papiamentu, si. Bo ta den bo paket. Pero laga nos, mi ta kere mi ke bai den un otro tema, nos tin algun minuut mas di programa, Angie. Mi sa ku bo no ta e persona outorisá, ni bo ta sinti bo mes tampoko manera bo a ekspresá kaba, pero sigur mi kier haña e observashon di bo persona, pasobra nos sa ku e hopi ta e vosnan ku ta ku ta indiká ku papiamentu mester drenta e sistema di edukashon. Nos tin ku bai introdusí papiamentu ful den skolnan básiko. Nos sa ku Kòrsou a tuma inisiativa pa hasi esaki, a kambia despues, i e manera ku bo a splika en bèrdat ta duna e motibu pakiko. Pero pasa nos ariba loke ta un opinion di Angie Jesurun ariba un tópiko asina kontroversial. Nos, mi sa ku bo ta ganando awor ku riba ijs fini, pero pero tòg mi kier haña skucha bo bo opinion profeshonal ariba e tópiko aki. Sí, komo profeshonal mi mi ta purba no no laga mi emoshon dominá mi pensamentu i mi sa ku tin estudio hasí ku un un hende ta siña mihó den su idioma materno. M'a mir'é rònt di mi tambe dia mi ta chikitu m'a mi ta mira ku kon e hóbennan ta keda tras pasobra nan no ta dominá e hulandes. Awor aki ta pió, paso e hulandes no ta biba ètòl mas, ke men si ántes ainda bo ta tende hulandes un tiki rondó di bo òf bo ta obligá, awor aki ta solamente den lès e dosente ta papia hulandes tin bia. Paso hopi di e dosentenan pa splika algu nan ta bai na e idioma materno. Papiamentu mesora. Papiamentu. Anto hóbennan den klas tambe Si un tin ku splika otro algu, na papi, nan ta drai bai hasié na papiamentu. Dikon? Pasobra den e idioma ei nan ta kapta mihó, den esei bo a siña pensa. Mi, mi ta kere si, mi ta kere, tin estudio hasí tambe ku Ta bon pa skol básiko no no mek riba un idioma, pero pone e idioma materno, anto banda dje mesora e un idioma otro fuerte grandi den kua bo por haña mas informashon, material pa bo pa bo sigui pensa den dje. Dus bo por opta pa ingles por ehèmpel, manera awor aki Sky, skol skol na Papiamentu. Humanista na Kòrsou. E skol tin sigur 30 aña kaba na Papiamentu. E ta tin un VSBO tambe ku ta mavo na Papiamentu. Anto awor aki nan a kuminsá 2 aña kaba ku havo VWO, pre-university, i nan ta hasié na Papiamentu. Algun materia ta na Papiamentu, algun ta na ingles. Esei ya ta bon pa wak e tipo di desaroyonan ei, pa studia wak kiko a pasa rònt mundu ku tipo di enseñansa, pero mi ta sigur hulandes su tempu a pasa. Ta kosnan ku bo ta midi den generashonnan tambe, ta kos ku bo por mira mesora, pero Angie, nos ta mira ku asta Hulanda ta inkorporando ingles kada dia mas den loke ta nan sistema di edukashon, paso hulandes ta práktikamente un idioma isolá, ku ta solamente na Hulanda i kisas algun pais den Afrika ku bo por skucha un idioma similar na loke ta e ta papia. Bo ta pensa ku kisas multilingual den loke ta un skol básiko i tin ku skohe den e kaso aki ki preferensia tin? Bon, mi ta na altura di e inisiativa na Aruba di skol multilingual i ku awor aki asta tin estudio hasi di e promé grupo ku a kuminsá ku na skol multilingual a yega promé klas kaba di mavo sa ta bisa i ku e grupo ei ta su produktividat ta mas haltu, nan ta skor mihó ku e grupo ku a siña for di klas básiko ku a siña na hulandes. I mi ta kontentu ku esei, mi ta gusta e studio. Ya bo no ta papia solamente for bo emoshon, mi ta spera ku, mi ta kere ku, pero ku echo. I mi ta haña e proyekto di skol multilingual sigur sigur bunita, pasobra ya ta kuater idioma e hóbennan ta siña fo'i chikí. I un mucha mas chikí e ta mas tantu posibilidat e tin di siña idioma, pero semper en kuando saliendo for di su idioma materno. Pues nos por mira en bèrdat kon diferensia di opinionnan nos tin pa loke ta introdusí papiamentu den nos sistema di edukashon. Kisas nos no ta kla ainda, pero sigur a traves di Arte di Palabra i a traves di e unifikashon di e maestronan den tur tres isla, kisas den un futuro serkano, no muchu leu, nos por bai mira papiamentu ta bai haña henteramente un desaroyo nobo ku lo bai sigui engrandesé e idioma. Arte di Palabra, Angie, mi kier sigur, nos tin un tempu limitá i mi kier pa bo kurashá e mayornan pa laga nan yu partisipá den loke ta Arte di Palabra. Mi ta kere e mihó manera pa mustra esei ta ku un obra di un dje hóbennan ku a skibi un poema, Marisela Dip, tratando e punto di dropout. I ku esei mi ta kere un hende ku ta skucha esaki ta komprondé kiko Arte di Palabra, kiko su impakto ta. Sí, i mi ta kere kon Marisela Dip, apenas un hóben di 15 aña, kon impaktante e poesia tabata pa e momento ei. Sigur, sigur. Mi ta kere si lo a pasa, si el a pasa den dje, ora tin 50 aña, ta enteramente diferente. Esei ta hasi Arte di Palabra asina spesial. Well, Angie, mi kier gradisí bo pa por a partisipá i eduká nos. I en bèrdat e invitashon ta keda habrí semper den Al Caso, den forma ku nos por kontribuí pa engrandesé i sigui permití e papiamentu avansá, nos ta keda na òrdu semper ku Al Caso. Tur esnan na kas, nos ke sera ku e bunita poesia ku ta den e buki aki, di Arte di Palabra. By the way, ta, no, por wòrdu kumpra e buki aki? Ta disponibel? No, por na biblioteka. Sí, na biblioteka, bo por hañ'é. Òf na skolnan. I un di e poesianan ku a impaktá Angie Jesurun ta presisamente esun ku e ta bai sera kuné. Asina ta, danki, Angie. I tur esnan na kas, nos ta spera en bèrdat ku e programa por a kontribuí na permití nos konosé un tiki mas di loke ta e idioma bunita ku ta bai wòrdu papiá. Ta den shelu ta bai tin papiamentu, esei ta sigur. Danki pa mira, danki pa skucha, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat, te otro biaha, ku Dios kere. Dikon mi a ignorá? Semper na kas nan tabata bisa mi, Siña bon, bai bo skol, ta pa bo mes bon. Nan tabata tei pa apoyá mi, pero en bes di esei, mi no a hasi kaso. Awor, ora mi pensa bèk, mi ta puntra mi mes, Ta dikon mi a ignorá? Mi tata tabata rogá mi, mi mama a implorá mi, Hasi bo bèst! Pero mi a rechasá di skucha. I na ora di kada tèst, semper mi a frakasá. P'esei mi ta puntra mi mes, Ta dikon mi a ignorá? Ora di siña mi a preferá di drumi. P'esei awor ta mi turno pa sufri. En bes di repasá mi lès pa sikiera mi haña un zes, mi a preferá sali ku mi amiganan. Yega kas bon lat den mardugá. Haña mi mama bon preokupá i mi ta bolbe puntra, Ta dikon mi a ignorá? Konsehonan a duna mi, semper dispuesto pa yuda mi, bisando, Kòrda, un dia nos lo bai, pero nos no ke mira bo kai. Mi lèsnan, keseinan nunka mi no a wòri mashá, paso televishon semper tabata na promé lugá. I awor mainta ora mi lanta mi ta suspirá, ta dikon mi a ignorá? Awor, mirando bèk sin pariba ni pabou, paso niun kaminda mi por haña trabou, mi ta pensa, Dikon mi no a tende? Dikon for di e dia ei e lus no a sende? Awor mi tin ku karga ku mi krus. Hende sa bisa ku na final di e kaminda semper tin un lus, pero mi lus pa semper lo keda pagá. P'esei mi ta bai drumi atrobe ku wowo yorá i promé ku mi pega soño mi ta pensa, Dikon mi a ignorá?